Eh, Kak Gul, engkén dadi bengong-bengong di bengong-bengong. Engkén siap sambuin injin, salah ama-amaan kilang-kilang. Suba lingsir alian tongos ragané ditu. Apa to tongosin jakanané? Dini bengang-bengong. Apa kadék kenehanga? Adi jok wai-wai kéné dogén Kak Bul. Eh, nyén kekenang. Dékta, dékta, dékta suba di luar negeri, suba di TKW, bapak kenehang. Ngéngé. Eh, jaga perasaan yangé dari seorang istri, Kak Bul. Kéngkén. Neneng oyong-oyong nén kasih man ngenang apa nén mengkenang. Deng orang sing kéngkén-kéngkén, men waktuné metelponan jak Gekta, mevideo callan, adi kan mecelep ke batan umah, kadén sing ningeh, dingeh Kak Bul. Nah, kéné to, Dadong. Apa adané kam video callan waktu to Gekta nak nagih apa adané secain cair apa secain cair. Metang secain cair, skincare. Oh, to betagih aja iya man pedalem iya. Ah, beliang suba nemin suba Gekta. Oja suba mapeta jak awaké. Yén kéné dén olah-olahné Kak Bul, sakitina dé keneh awaké né. Sedeng baliang pangasih-asih né, sedeng baliang pangalah-alah, kadong busanan di peken, ada nak ngorain orangé kang jempé koné, balian sakti koné ngénéang anak pangasih-asih. Wah, ini jani Kak Bul pang tawanga né. Nah, jani Kak Bul kadéné sing ngelah kesaktian ya masih embang alih pangalah-alah jani tawanga asané yut. Jani mari Dadong Citata kena biasa iya ngalih pangasih-asih. Mimi, Déwa Ratu. Tung, kéné mah baliané. Aduh, anaké ngemang alamat, iya pedidong né, oh. Bani, Mimi, adi kéné bet-bet né. Mimi, Om Swastiastu. Mimi, kéné umah baliané Déwa Ratu. Om Swastiastu. Balian. Pak Balian, Om Swastiastu. Wih, Swastiastu, Swastiastu. Balian, begini, Pak Balian ngai tongos, ngai tiang takut deh nih ke tiang mriki, Pak Balian. Balian kan harus serem-serem dong, nih, Bang, ya. Mungkin tiang negak, Pak Balian. Jang, jang, banten baru ini, jang, jang, banten nih. Nggih, Om Swastiastu. Keken, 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 keken. Puniki nika, Pak Balian. Tiang sih teka mai puniki, anak lakar ngalih pangasih-asih, pangalah-alah, Pak Balian. Bang, kurenan tiang Kak Bul. Oh, pangasih-asih. Nggih. Oh, yani tergantung tarik nih, yani. Yén pangasih-asih, to nolné nenem. Oh, yén pangalah-alah, lelima nolné. Oh, oh. Nggih, nggih, mangkin dumun Pak Balian, nggih, tiang cek dumun nol tiangé, genep napi ten nika. Oh, nggih, Pak Balian genep nika. Yang penting kénkén ci carané Pak Balian tuh ngencanin Kak Bul. Pang nyak sayang kén tiang, pang nyak kalah kén tiang. Pang ngidang tiang ngrenyak Kak Bul tiap hari nika, Pak Balian. Gampang, gampang. Ini kéné to. Kéné to. Nah, Dadong, amun ngalih balian, pang nyak asih Kak Bul, pang nyak kalah Kak Bul. Ni Dadong kalangané. Oh, be. Dong kalangané. Amun sing Dadong sing kalah, yan terus magerengané kayakné. Yén iraga adané dadi né makurenan, pang iraga segala seguluk sebayan pantaka. Tuh, tuh, tuh. Oh. Nah, nah, jani-jani magedi, magedi malu. Adi ada. Balian itu. Adi ada balian kecil ini pocol awaké dini ngemang bola lima koné nenem. Anu kéné-kéné awaké banget kayak gini lah dia nang kamu. Nong, saja balian ini pocol.